avant de nous conduire dans la prière, je veux verser dans ton cœur un message parlé qui préparera ton esprit à entrer dans l'action de grâce. Trop souvent, dans l'agitation de la vie, nous courons dans la présence de Dieu avec des requêtes, des besoins et des supplications. Mais rarement prenons-nous le temps de dire « Merci, Seigneur, pour tout ». La gratitude n'est pas seulement une question de bonne manière. C'est la plus haute expression de la foi. La foi regarde au-delà de ce qui se passe dans le naturel et déclare « Même si je ne comprends pas, même si je ne vois pas l'ensemble du tableau, Seigneur, je te fais confiance. Je te rends grâce. Je te bénis. » Dans le psaume 100, versets 4 à 5, la Bible déclare « Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des louanges. Rendez-lui grâce, bénissez son nom. Car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours, et sa fidélité de génération en génération. » Remarquez l'ordre divin, avant de pouvoir aller plus profondément dans sa présence, il faut d'abord venir avec reconnaissance. L'action de grâce est la clé qui ouvre la porte de la communion avec Dieu. Elle n'est pas facultative, elle est fondamentale. C'est la posture d'un cœur humble qui reconnaît que tout ce que je suis et tout ce que j'ai vient de lui. Souviens-toi de ceci, l'action de grâce ne dépend pas de ce que Dieu a fait récemment pour moi. Elle repose sur qui Dieu est immuable, éternel, bon, fidèle, saint et vrai. Même s'il ne faisait plus jamais rien d'autre pour moi, il a déjà tout accompli en envoyant son Fils Jésus-Christ mourir pour mes péchés, me purifier et m'introduire dans sa famille. Jésus seul est la raison pour laquelle mon cœur doit toujours déborder de reconnaissance. Dans Colossiens chapitre 3, verset 17, il est écrit « Et quoi que vous fassiez, en parole ou en œuvre, faites tout au nom du Seigneur Jésus, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père. » La reconnaissance n'est pas une action saisonnière, c'est un style de vie. Elle doit imprégner chaque parole que je prononce, chaque prière que j'élève, chaque pensée que j'ai. Beaucoup d'entre nous ne remercient Dieu que lorsqu'il répond à nos prières selon nos attentes. Mais un croyant mûr remercie Dieu d'avance, même avant la manifestation. La gratitude anticipée est la plus grande foi. Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7 nous enseigne « Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » Vois-tu? La paix de Dieu est liée non seulement à nos requêtes, mais aussi à notre reconnaissance. L'anxiété fuit dans une atmosphère de gratitude. La dépression se dissout là où s'élève la reconnaissance. Le diable ne peut rester dans la même pièce qu'un croyant reconnaissant, car la gratitude est une arme de guerre spirituelle. Elle déplace notre regard de la tempête vers le Sauveur, du problème vers le gardien de la promesse, de la vallée vers le berger qui marche à mes côtés. Souviens-toi de Paul et Silas dans le livre des Actes, chapitre 16, versets 25 à 26, vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les écoutaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés, au même instant, toutes les portes s'ouvrirent, et les liens de tous les prisonniers se détachèrent. Leurs chaînes ne sont pas tombées avant qu'ils chantent, ils ont chanté, et ensuite les chaînes se sont brisées. Leur reconnaissance a enfanté leur délivrance. Beaucoup attendent que les chaînes tombent avant de chanter, mais Dieu attend notre chant de gratitude avant d'agir. La reconnaissance précède toujours la percée. L'action de grâce ne signifie pas ignorer la douleur, ni la lutte ou prétendre que tout va bien. Elle signifie proclamer, malgré la douleur, malgré la tempête, malgré la perte, je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. La gratitude ne consiste pas à fermer les yeux sur la réalité, mais à les ouvrir plus largement sur la vérité de Dieu, qui est plus grande que ma réalité. Je ne remercie pas Dieu pour la maladie, je le remercie en tant que mon guérisseur. Je ne le remercie pas pour le combat, je le remercie en tant que ma victoire. Je ne le remercie pas pour le manque, je le remercie en tant que mon pourvoyeur. La gratitude voit au-delà de l'immédiat pour contempler l'Éternel. Elle dit, mon Dieu est plus grand, mon Dieu est fidèle, et mon Dieu me fera traverser. Souviens-toi des 10 lépreux dans l'Évangile selon Luc, chapitre 17, versets 15 à 16, l'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus, et lui rendit grâce. Cet homme était un Samaritain. Sur les 10 qui furent guéris, un seul revint pour remercier. Jésus demanda, les 9 autres, où sont-ils? La gratitude est rare, mais elle ouvre la porte à de plus grandes bénédictions. Les 9 furent guéris, mais celui qui rendit grâce fut rendu complet.
La reconnaissance ne donne pas seulement la bénédiction, elle la perfectionne. La plénitude appartient au cœur reconnaissant. Bien-aimé, la gratitude n'est pas passive, elle est puissante. Elle n'est pas silencieuse, elle parle, elle chante, elle témoigne. Quand je dis « Merci, Seigneur », je déclare la guerre à chaque mensonge de l'ennemi. Le diable murmure « Tu n'as rien à remercier Dieu pour cela ». Mais la reconnaissance répond « Je suis sauvé. Je suis pardonné. Je suis aimé. Je suis choisi. Je suis racheté. » Si vous voulez prier pour quelqu'un, écrivez son nom en commentaire et partagez-le. Dieu le bénira. Je suis béni. Lorsque j'élève des actions de grâce, je m'aligne sur la perspective du ciel. Le ciel n'est jamais en panique, jamais en désespoir, jamais en défaite. Le ciel est rempli de louanges et d'actions de grâce, car il voit l'ensemble du tableau. Quand je rends grâce à Dieu, je fais descendre l'atmosphère du ciel dans ma situation terrestre. La gratitude garde aussi mon cœur tendre. Romains chapitre 1, verset 21 avertit, parce qu'ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu, et ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées, et leur cœur dépourvu d'intelligence a été plongé dans les ténèbres. Un cœur sans reconnaissance conduit à un esprit obscurci. Mais un cœur reconnaissant est rempli de lumière, de révélation et de clarté. L'action de grâce me garde de l'orgueil, car je sais que tout don excellent et tout cadeau parfait viennent d'en haut. Elle me garde de l'amertume, car je ne me concentre pas sur ce qui me manque, mais sur qui est Dieu. Elle me garde du désespoir, car je me souviens que si Dieu a été fidèle autrefois, il sera fidèle encore. Enfant de Dieu, la gratitude n'est pas saisonnière, elle doit être quotidienne. Chaque matin où je me réveille est une raison de dire merci. Chaque souffle que je prends est une raison de dire merci. Chaque pas que je fais est une raison de dire merci. L'action de grâce n'est pas réservée aux grandes bénédictions reçues, mais aussi aux bénédictions ordinaires que j'oublie souvent, la capacité de voir, d'entendre, de manger, de rire, d'aimer, d'adorer. Ce sont des miracles que je ne devrais jamais négliger. Quand je cultive un style de vie de gratitude, toute ma perspective change. Je cesse de demander « Pourquoi cela m'arrive-t-il » et je commence à déclarer « Merci, Seigneur, parce que tu es avec moi dans cette situation. » En nous préparant à prier, je veux laisser cela brûler dans ton cœur, la gratitude est la semence du plus. Quand je rends grâce à Dieu pour ce qu'il a fait, je me positionne pour recevoir ce qu'il s'apprête à faire. L'action de grâce multiplie tout ce que je place entre les mains de Dieu. Souviens-toi de Jean chapitre 6, versets 11 à 12, quand Jésus prit les 5 pains et les 2 poissons, Jésus prit les pains, rendit grâce, et les distribua à ceux qui étaient assis, il fit de même des poissons, autant qu'ils en voulurent. Le miracle de la multiplication a été déclenché par l'action de grâce. La gratitude transforme le pas assez en plus que suffisant. Elle transforme le peu en abondance. Elle transforme la rareté en surabondance. Alors que nous entrons maintenant dans la prière, prépare ton cœur non pas à te précipiter dans des requêtes, mais à demeurer dans la reconnaissance. Cette prière sera un voyage où chaque parole s'élèvera d'un cœur débordant de gratitude. Nous le remercierons pour le salut, pour sa présence, pour son esprit, pour sa parole, pour ses bénédictions, pour ses corrections, pour ses promesses et pour son amour éternel. Que la gratitude déborde. Que l'action de grâce jaillisse de ton esprit comme un fleuve. En élevant cette prière, les chaînes se briseront, la foi s'élèvera, la joie coulera et la paix gardera ton cœur. Allons maintenant devant lui et disons, merci, Seigneur, pour tout. Père céleste, je viens devant toi avec un cœur débordant de gratitude. Aujourd'hui, je lève ma voix non pour demander, non pour me plaindre, non pour questionner, mais simplement pour dire, merci, Seigneur, pour tout. Merci d'être mon Dieu, mon Père, mon Sauveur, mon berger, mon Rédempteur et mon ami. Merci, car avant même que je sois formé dans le ventre de ma mère, tu me connaissais. Merci, car avant que je prononce ma première parole, tu avais déjà prononcé ta parole éternelle sur ma vie. Merci, Seigneur, car avant même que je pêche, tu avais déjà préparé la rédemption par le sang de Jésus-Christ. Je ne peux mesurer la profondeur de ton amour. Je ne peux comprendre la grandeur de ta miséricorde. Mais je peux incliner mon cœur, élever ma voix et dire, merci, Seigneur. Merci pour la vie. Merci pour le souffle dans mes poumons. Chaque matin où je me réveille, c'est parce que tu me soutiens. Genèse chapitre 2, verset 7 dit que tu as soufflé dans les narines de l'homme un souffle de vie, et l'homme devint un être vivant.
Chaque respiration que je prends est la preuve que ton esprit me soutient. Merci, Seigneur, pour les yeux qui voient, pour les oreilles qui entendent, pour l'esprit qui pense, pour le cœur qui bat. Ces choses peuvent sembler ordinaires, mais ce sont des miracles quotidiens. Merci pour la capacité de marcher, de parler, de travailler, d'embrasser, de rire, de pleurer et de ressentir. Merci pour les bénédictions simples que je néglige souvent, la nourriture sur ma table, les vêtements sur mon dos, un toit au-dessus de ma tête et la force dans mon corps. Seigneur, je te remercie d'être en vie aujourd'hui, non par hasard, mais par ta miséricorde. Merci, Seigneur, pour le don du salut. Merci d'avoir envoyé Jésus-Christ, l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Merci, car lorsque j'étais perdu, tu m'as trouvé. Merci, car lorsque j'étais lié, tu m'as libéré. Merci, car lorsque je me noyais dans le péché, tu m'as relevé par ta main puissante. Merci, car Jésus a pris ma place sur la croix, portant ma honte, mon fardeau, et payant la dette que je ne pouvais jamais payer. Merci pour le sang qui parle mieux que celui d'Abel. Merci, car par la croix, je suis pardonné, justifié, racheté et réconcilié avec toi. Merci pour la vie éternelle, car la mort a perdu son aiguillon et le tombeau a perdu sa victoire. Continuez à prier avec foi, et à la fin, nous nous unirons dans la prière. Merci, car je ne crains plus le jugement, car Romains chapitre 8, verset 1 déclare, « Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. » Merci, Seigneur, de m'avoir sauvé. Merci pour le Saint-Esprit, mon consolateur, mon guide, mon enseignant et mon secoureur. Merci, car je ne suis jamais seul, car ton esprit demeure en moi. Merci pour la douce et petite voix qui me conduit quand je suis confus. Merci pour l'onction qui brise tout joug. Merci pour le feu de l'esprit qui brûle dans mon âme, allumant la foi, la passion et la puissance. Merci, car le Saint-Esprit intercède pour moi avec des soupirs trop profonds pour être exprimés par des mots. Merci, Seigneur, de m'avoir scellé comme enfant de Dieu, et de témoigner par ton esprit que je suis à toi. Merci, Seigneur, car à cause de ton esprit, je peux marcher dans la victoire. Je peux résister à la tentation. Je peux discerner la vérité et vivre dans la liberté. Merci, Seigneur, pour ta parole. Merci pour les Écritures qui sont vivantes, plus tranchantes qu'une épée à double tranchant, capables de percer le doute, la confusion et la tromperie. Merci, Seigneur, car ta parole est une lampe pour mes pieds et une lumière sur mon sentier. Merci qu'au moment de désespoir, ta parole me console. Merci qu'en temps de peur, ta parole me fortifie. Merci qu'en face des mensonges, ta parole m'ancre dans la vérité. Merci que lorsque le monde change, ta parole demeure à jamais. Merci que chaque promesse de ta parole est oui et amen en Jésus-Christ. Merci, Seigneur, de te révéler à moi à travers ta parole, de nourrir mon âme et de renouveler mon esprit. Merci pour ma famille, Seigneur. Merci pour mes parents, frères et sœurs, mon conjoint, mes enfants et mes proches. Merci de m'entourer de personnes qui m'aiment, me soutiennent et marchent avec moi. Merci pour la joie des relations, le réconfort de la compagnie, la force de l'unité. Merci même pour les défis au sein de la famille, car ils m'enseignent la patience, le pardon et l'amour inconditionnel. Merci, Seigneur, pour les amis qui m'affinent comme le fer aiguise le fer, pour les mentors qui me guident, pour les frères et sœurs en Christ qui m'encouragent. Merci pour l'Église, le corps du Christ, où je suis planté, où je grandis, où je sers et où j'adore avec d'autres. Merci de ne jamais être isolé, mais de faire partie de ta grande famille. Merci, Seigneur, pour la provision. Merci que tout don excellent et parfait vient de toi. Merci pour le travail que j'ai, pour le revenu que je reçois, pour les opportunités que tu as ouvertes et pour les ressources que tu fournis. Merci que même dans les saisons de manque, tu es mon pourvoyeur. Merci que lorsque des portes se ferment, tu en ouvres de nouvelles. Merci pour la nourriture, l'eau, le toit et les vêtements. Merci pour les bénédictions financières que je prends parfois pour acquises. Merci de me protéger des pertes inutiles, des accidents et des calamités. Merci d'être Jéhovah Jireh, le Seigneur mon pourvoyeur. Merci, Seigneur, de m'enseigner à te faire confiance, de m'enseigner à être content et de m'enseigner à donner. Merci, Seigneur, pour la protection. Merci que le psaume 91, verset 11 dit, « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. » Merci de me garder en sécurité dans mes sorties et mes rentrées.
Merci de me protéger des dangers que je vois et de ceux que je ne remarque même pas. Merci de me protéger des accidents, des maladies, des catastrophes et des plans malveillants. Merci que même lorsque l'ennemi est venu comme un fleuve, ton esprit a élevé une bannière contre lui. Merci d'être mon bouclier, ma forteresse et ma haute tour. Merci, Seigneur, de me couvrir à l'ombre de tes ailes. Merci, Seigneur, pour la paix. Merci pour la paix qui surpasse toute intelligence, gardant mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Merci que dans la tempête, tu dis, paix, sois tranquille. Merci que lorsque l'anxiété s'élève, ton esprit me calme. Merci que lorsque la peur saisit mon cœur, ton parfait amour chasse la peur. Merci pour le don de la joie qui coule de ta présence, une joie qui ne dépend pas des circonstances, mais de l'assurance que tu es avec moi. Merci pour l'espérance qui ne déçoit pas, car elle est ancrée en Christ. Merci, Seigneur, que même dans la vallée la plus sombre, j'ai la paix, car tu es mon berger. Merci, Seigneur, pour la guérison. Merci pour chaque fois que tu as touché mon corps et restauré ma santé. Merci de me fortifier quand j'étais faible, de me relever quand j'étais malade, de m'entourer de ta présence guérissante. Merci que Ésaïe 53, verset 5 déclare, par ses blessures, nous sommes guéris. Merci que le sang de Jésus parle guérison sur ma vie. Merci que la guérison soit instantanée ou progressive, c'est ta main qui me soutient. Merci que même lorsque la guérison ne s'est pas encore manifestée, je peux te remercier par la foi, sachant que tu es Jéhovah Rophe, le Seigneur mon guérisseur. Merci que la guérison ne concerne pas seulement mon corps, mais aussi mon âme, mon esprit et mon esprit intérieur. Merci, Seigneur, pour la délivrance. Merci d'avoir brisé les chaînes de l'esclavage, de m'avoir libéré des addictions, des peurs et des péchés qui me retenaient captif. Merci que celui que le Fils libère est réellement libre. Merci pour chaque bataille que tu as menée pour moi, pour chaque victoire que tu m'as donnée, pour chaque ennemi que tu as vaincu. Merci qu'aucune arme formée contre moi ne prospérera. Merci que le sang de Jésus me couvre, que le nom de Jésus me protège et que la puissance de Jésus me délivre. Merci, Seigneur, pour la liberté en Christ. Merci, Seigneur, pour chaque saison de ma vie. Merci pour les sommets et les vallées. Merci pour les victoires et les épreuves. Merci pour les portes ouvertes et celles qui se sont fermées. Merci pour les bénédictions qui m'ont fait réjouir et pour les défis qui m'ont fait grandir. Merci de m'enseigner dans l'abondance et dans le manque, dans la joie et dans la peine, dans la force et dans la faiblesse. Merci, Seigneur, que chaque saison m'ait rapproché de toi. Merci que rien n'est perdu entre tes mains. Merci que toute chose concourt au bien pour ceux qui t'aiment et qui sont appelés selon ton dessein. Merci, Seigneur, pour la discipline. Merci que, comme un père qui discipline l'enfant qu'il aime, tu me disciplines aussi. Merci de me corriger lorsque je m'écarte du chemin. Merci de me convaincre lorsque je pêche. Merci de ne pas me laisser suivre mes propres voies, mais de me ramener à ta vérité. Merci de me tailler même lorsque cela fait mal, car tu veux que je porte plus de fruits. Merci de m'enseigner l'obéissance, l'humilité et la soumission. Merci, Seigneur, que la discipline soit la preuve de ton amour. Merci, Seigneur, de m'appeler. Merci que tu ne m'as pas seulement sauvé pour rester inactif, mais que tu m'as appelé à servir, à témoigner, à faire briller ta lumière. Merci pour les dons que tu as placés en moi, pour les talents que tu m'as confiés, pour le ministère que tu m'as donné. Merci pour chaque opportunité de prêcher l'Évangile, de prier pour les malades, d'encourager les brisés, de relever les fatigués. Merci que tu m'as choisi même lorsque je me sentais indigne. Merci que ton appel est irrévocable, que ton onction est suffisante et que ta grâce me fortifie. Merci, Seigneur, de me confier le travail du royaume. Merci, Seigneur, pour le ciel. Merci que ce monde n'est pas ma demeure. Merci pour l'espérance de la vie éternelle où il n'y aura plus de larmes, plus de douleur, plus de mort, plus de tristesse. Merci que Jésus est allé préparer une place pour moi et qu'un jour je le verrai face à face. Merci que mon nom est écrit dans le livre de vie. Merci que les souffrances de ce temps présent ne peuvent être comparées à la gloire qui sera révélée. Merci, Seigneur, pour l'espérance bienheureuse de l'éternité avec toi. Seigneur, si j'essayais de tout énumérer, je manquerais de mots avant de manquer de raisons de te remercier. Mon vocabulaire est trop petit, mon esprit trop limité pour contenir toutes les manières dont tu m'as béni. Pourtant, du fond de mon esprit, je verse cette action de grâce. Merci pour tout ce qui est visible et invisible,
compris et mal compris, passé, présent et futur. Merci d'être Dieu. Merci d'être bon. Merci d'être fidèle. Merci d'être amour. Je m'incline devant toi, Seigneur, avec un cœur reconnaissant et je déclare, merci pour tout. Père, tu vois mon cœur et tu sais que mon esprit crie d'action de grâce. Aujourd'hui, j'élève cette prière comme une offrande parfumée, un sacrifice de louange qui monte comme de l'encens devant ton trône. Merci, Seigneur, pour tout ce que tu as fait, tout ce que tu fais et tout ce que tu feras. Merci, Seigneur, pour le don d'aujourd'hui. Ce jour est un cadeau que je ne pourrai jamais acheter, un trésor que je ne pourrai jamais gagner. Merci que Lamentation 3, 22-23 me rappelle, l'amour fidèle de l'Éternel ne prend jamais fin, ses compassions ne s'arrêtent jamais. Grande est sa fidélité, ses compassions se renouvellent chaque matin. Merci pour les nouvelles compassions qui renaissent à chaque lever du soleil. Merci pour la force de me lever, pour les opportunités qui m'attendent, pour les rendez-vous divins que tu as orchestrés et pour la protection invisible qui m'entoure. Merci pour ce moment précis, Seigneur, car c'est un moment de grâce. Merci, Seigneur, de me pardonner. Merci que peu importe combien de fois je trébuche, ta miséricorde est toujours plus grande. Merci que lorsque je confesse mes péchés, tu es fidèle et juste pour me pardonner et me purifier de toute injustice. Merci que tu éloignes mes péchés de moi aussi loin que l'Est et de l'Ouest. Merci que tu les jettes dans la mer de l'oubli et que tu ne t'en souviens plus. Merci pour le sang de Jésus qui me lave à chaque chute. Merci que je ne suis pas défini par mon passé mais par ton pardon. Merci que la grâce réécrit mon histoire. Merci, Seigneur, de m'enseigner. Merci pour chaque leçon cachée dans chaque épreuve. Merci pour la sagesse que tu donnes à travers les expériences, ta parole et ton esprit. Merci que même dans mes erreurs, tu m'enseignes la patience, la persévérance et la confiance. Merci que lorsque je ne comprenais pas le pourquoi, tu m'enseignais à me reposer dans le qui. Merci de me rappeler que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment et qui sont appelés selon ton dessein. Merci, Seigneur, d'être mon enseignant, mon rabbi, mon berger et mon guide. Merci, Seigneur, pour l'espérance. Merci que lorsque le monde semble sombre, tu me rappelles que la lumière brille dans les ténèbres et que les ténèbres ne peuvent la vaincre. Merci que Jérémie 29, 11 déclare, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Ce sont des projets de paix et non de malheur, pour vous donner un avenir et une espérance. » Merci que l'espérance n'est pas un simple vœu mais une attente confiante ancrée en Christ. Merci que même lorsque les circonstances chuchotent le désespoir, ta parole crie l'espérance. Merci d'être le Dieu de l'espérance qui me remplit de joie et de paix lorsque je t'ai confiance. Merci, Seigneur, pour le repos. Merci que dans Matthieu 11, 28-29, Jésus m'invite en disant, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Merci pour le repos de mon âme, pour la paix de mon esprit, pour la force de mon corps. Merci que même lorsque le monde exige toujours plus, tu m'appelles à m'allonger dans de verts pâturages et à me conduire près des eaux tranquilles. Merci de me rappeler que je ne suis pas défini par ma performance mais par ma position en Christ. Merci que je peux me reposer dans ton œuvre achevée, sachant que ce n'est ni par la force ni par le pouvoir, mais par ton esprit. Merci, Seigneur, pour la joie. Merci que ta joie est ma force. Merci pour le rire qui jaillit dans mon âme même dans les saisons d'épreuve. Merci pour la joie qui vient de te connaître, une joie que les circonstances ne peuvent voler, une joie enracinée dans ta présence. Merci que le psaume 16:11 déclare, « Tu me feras connaître le chemin de la vie, il y a d'abondance de joie devant ta face, des plaisirs éternels à ta droite. » Merci, Seigneur, de remplir mon cœur d'une joie indicible et pleine de gloire. Merci, Seigneur, pour les prières exaucées. Merci pour les fois où tu as dit oui et où j'ai eu de la joie. Merci pour les fois où tu as dit non et m'as protégé de ce que je ne pouvais voir. Merci pour les fois où tu as dit attends et as développé ma patience. Merci que chaque réponse, qu'elle soit immédiate ou différée, naît de ta parfaite sagesse et de ton amour. Merci, Seigneur, que tu m'entends lorsque j'appelle et que tu penches ton oreille à mon cri. Merci qu'aucune prière n'est vaine, qu'aucune larme n'est ignorée, et qu'aucune parole prononcée dans la foi n'est oubliée. Merci, Seigneur, pour la création. Merci pour la beauté du monde autour de moi. Merci pour le lever du soleil qui peint le ciel, pour les étoiles qui brillent dans la nuit, pour les montagnes qui déclarent ta majesté, pour les rivières qui chantent ta provision, pour les arbres qui applaudissent dans la louange.
Merci pour le dessin parfait de chaque fleur, chaque oiseau, chaque créature qui témoigne de ta gloire. Merci de me rappeler que si la création chante tes louanges, moi aussi je le ferai. Merci que les cieux déclarent la gloire de Dieu et que les firmaments proclament l'œuvre de ses mains. Merci, Seigneur, pour la croissance. Merci que je ne suis plus là où j'étais. Merci de me sanctifier chaque jour, de me façonner à l'image de Christ. Merci de me raffiner par le feu, de me modeler par la pression, de me tailler par les épreuves. Merci que Philippiens 1:6 m'assure, celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Merci, Seigneur, de ne pas m'abandonner, de ne pas me laisser inachevé, de travailler constamment en moi et à travers moi. Merci, Seigneur, pour la victoire. Merci pour chaque bataille gagnée, chaque montagne déplacée, chaque forteresse détruite. Merci pour les victoires grandes et petites, visibles et invisibles. Merci que je suis plus que vainqueur par celui qui m'aime, Christ. Merci que l'ennemi est vaincu, que le péché n'a aucun pouvoir sur moi, que la mort a perdu son aiguillon. Merci de me rappeler que je combats non pour la victoire mais depuis la victoire, car Jésus a déjà triomphé sur la croix. Merci, Seigneur, de faire de moi un vainqueur. Merci, Seigneur, pour la patience. Merci pour les fois où tu n'as pas précipité les choses mais attendu, m'enseignant à faire confiance à ton timing. Merci de retarder certaines bénédictions non pour me refuser mais pour me préparer. Merci de me montrer que l'attente n'est pas perdue lorsque mon espérance est en toi. Merci que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force, ils s'élèvent avec des ailes comme des aigles, ils courent sans se lasser, ils marchent sans se fatiguer. Merci, Seigneur, pour la beauté de la patience qui affine ma foi. Merci, Seigneur, pour la protection de mon esprit. Merci que lorsque les pensées anxieuses essaient de m'envahir, ta paix me garde. Merci que lorsque les mensonges tentent d'entrer, ta vérité me protège. Merci pour le casque du salut qui protège mes pensées, pour la parole de Dieu qui renouvelle mon esprit et pour l'esprit qui me conduit dans toute la vérité. Merci, Seigneur, de me délivrer de la peur, de la dépression, de la confusion et du doute. Merci de me donner l'esprit de Christ. Merci, Seigneur, pour le murmure et l'émerveillement. Pour le lever du soleil et l'ombre. Pour les jours qui dansent de joie. Et les nuits qui m'enseignent la confiance. Merci pour la main invisible qui guide. Pour la miséricorde qui me rencontre le matin. Pour la grâce qui me soutient dans la tempête. Merci que lorsque je ne peux suivre ton plan, je peux toujours faire confiance à ton cœur. Que ma vie devienne un cantique de gratitude. Chaque souffle un verset de louange. Chaque pas une déclaration, tu es bon. Que l'action de grâce soit la mélodie de mon âme. S'élevant au-dessus des plaintes. Étouffant la peur. Remplissant le silence de foi. Lorsque j'ai beaucoup, je bénirai ton nom. Lorsque j'ai peu, je bénirai ton nom. Lorsque je comprends, et lorsque je ne comprends pas, je bénirai toujours ton nom. Que mon cœur s'incline toujours dans l'émerveillement. Que mes lèvres répètent toujours « merci ». Que mon âme brûle toujours d'étonnement. Et lorsque les mots me manqueront, que les larmes, les soupirs, le silence soient un culte suffisant. Car tu es digne, toujours digne. Dans la vallée comme sur le sommet de la montagne. Dans le présent comme dans le futur. En toute saison, à chaque souffle. Ainsi je termine cette prière, mais pas ma louange. Car la gratitude est sans fin. Comme ta miséricorde. Comme ton amour. Comme toi. Merci, Seigneur. Pour tout. Amen. Si cette prière t'a béni, nous t'invitons à t'abonner à notre chaîne et à activer la cloche pour rester connecté à notre famille grandissante. Partage cette vidéo avec tes proches et amis afin qu'ensemble nous soyons un canal de bénédiction pour beaucoup. Cette chaîne appartient à nous tous comme une famille en Christ. Chaque partage permet de toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous t'encourageons aussi à laisser tes sujets de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous unir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si tu ressens dans ton cœur de soutenir cette chaîne, tu peux rejoindre notre programme de membres. Merci pour ton amour et ton soutien. Que le Seigneur te bénisse abondamment.